Ki a Papatūānuku e takoto nei. Tū waka piri atu rā ki te ira atua ki te kāhui o ngā ariki, tū waka piri atu, tū waka piri mai. Oti anō rā tēnei ko te korimako o Taranaki me tōna ōtaka a Pupuke te Wānanga. E tū ake nei e mihi ake ana rā ki te nui, ki te rahi, ngai nui, ngai roa, ngai kaha, tēnā rawa atu koutou tātou. Tātou katoa O roto ana mai o tēnei o ngā moutere Te Ika a Māui e takoto nei te wāhi pounamu Rakiura Warekauri. Oti anō kei roto tonu ana mai tātou i te koroirangi o Urutā. E rere tonu nei, e āmiomio tonu haere nei ki runga i a tātou. Nō reira, kui mā koro mā, kei ngā mātua, tamariki mokopuna, taunga kawitiwiti karanga mai koutou, ana kia tau hoki ngā manaakitanga ki runga i a tātou. Tātou, te mōreutanga mai, te waihotanga mai a rātou mā, koia tēnā ko ō tātou tini aitua kua māwehe mai i tēnei ao, kua piki ake rā i te aro o Tāwaki ki runga. Ā, kua moe atu rā ki ngā rangi o runga tēnei te tangi nui, te tangi nui ake nei ki a koutou. Ki a koutou ka tae anō ka riro i roto i ngā tai o te urutā, aue rā te ngākau e otuotu nei. O te āhuatanga i tō koutou, ētehi o koutou e kore kaha ki te oki rānei ki ngā au kāinga, e kore kaha rānei ngā wanaunga, arā, ki te waka ono atu, te kite ā-kanohi atu i a koutou. Nō reira, ngā mate o te wā, haere koutou, moe mai rā i te moenga e kore nei a whakaarahia. Oti anō te hoki mai nei ki a tātou katoa e te kāhui e wai ana, e hāpai ana i tō tātou reo, tēnā rawa atu koutou. He tangata reo kua tae mai nei ki waenganui i a tātou, ko ia ko Kiri Ōpae, he uri tonu nō te maunga Tūtōea e tū ake nei. Nō reira, ka tika, a mai o konei ka tukuna atu ko te rākau ki a koe. Awe nō e te wanaunga e Kiri, kei a koe. Kia ora, kia ora e te tuakana e rau, otirā, Tēnā koutou, koutou e te iwi e whakarongo mai nā, e mātakitaki mai nā i te au kāinga. E mihi ana ki a koutou, tātou i roto i tēnei wā. Ahakoa ngā tāmitanga o te wā, ngā piki, ngā eke, e tino e mihi ana ki a koutou. E tino tāku, e tautoko kau ake ngā kupu mihi a taku tuakana ki a koutou, ā, me te māra anō kia poroporākina katoa te o tātou mate i roto i tēnei wā. Rātou katoa e engaenga haere nei i runga i o tātou marae, ahakoa tē taea te tae ā-tinana atu ki reira. Āe, konei anō te kupu, haere, haere, oti atu koutou i te pō, hoki mai anō ki te kāhui ora e takatū nei, e mahi nei ngā mahi a ngā mātua, e ngana nei te ngana tū te ngana au, ki te eki i te reo, ngā tikanga, ā, me ngā whakaaro tonu a ngā tūpuna. Ā, koia rā i mihi rā ki a koutou, tēnā koutou, tēnā koutou, ā, kia ora tātou katoa. Āmine. Awe no, mauri ora ki a koe e hoa, me te pai hoki o ērā mihi e tū tautoko atu ana. E te iwi, koia tēnei ko tō tātou pou reo irirangi Māori, ana Te Korimako o Taranaki, 94 tawaru te iarere me te 98 tā wā, te iarere, he whakapā o kaua tēnei ki a tātou. Ko te kaupapa kōrero i tēnei wā, weti anō ka kōrero rā māua ko Keri Ōpai, te wāanga ki tō tātou reo, ētehi pitopito kōrero, ētehi whakamārama ka puta mai i a Keri. Oti anō, e, e ia i ana au i tēnei wā e Keri ki te kōrero mō te āhuatanga ki te urutā. A kāti, kei te taumata o i te tuawā tonu tātou i tēnei wā, e wā nō ka eke, engari ea o whakaaro mō tēnei kātū āhuatanga. E, e, oa, e, e tīmatanga ake pea māku, e, mo te, mo te unga kuare mai ki a au, a, ko au noa nei, a, ko, ko Kiri Ōpai, a, nō roto tonu i ngā pari kārangarangatangi apu whānau o, o Taranaki, āe, Te Atiawa, Ngāti Ruanui, me ērā kārangarangatanga ōku, otirā, Waiōua, Ngāti Te Ata, me taku kōiti o Ngāti Porou. Kia ora tātou. Ā, tēnei mea te, te urutā, e wā, e, e ka, uh, karapiu nei te ao, kua, kua, kua tīmata mai te patu i a, i a tātou o roto Aotearoa, e rongo ake ana, ko tētehi i, i enga i te weronga ki te rongoa waka ārai mate, engari tērā pea e, e enga no te manawa, e, e, e taku rongo e, e ua raru ana te tinana. Nā tērā. Nō reira, tērā momo e hoa te urutā kei te, kei te papatu i a, i a tātou. Nō reira, e tika ana, māku e kī atu, mō te unga kei te āhua āwangawanga, mānukanuka mō tēnei mea mō te, mō te rongoā waka ārai mate nei, haere koutou kia wero ia te ringa. Haere kia whakapīpīa koutou ki ērā rongoā hei whakapiki ora, hei ārai atu i tēnei mate ngārara e ngau nei i a tātou. Pērā oki au, pērā oki au. Mai ana au mō Tui Ora, mō te te o ngā kaupapa Māori hiki auora o konei, anā, me, me pērā tātou. Me āre kia wero ia te ringa ki ērā waka ārai mate. He pai. Mamae poto. Pērā noa iho nei. Tēnā koe e Keriopa i te tuku atu i ērā kupu, ā, weno ki te iwi nui tonu. Ā, me te aha, ko koe tērā e matakanohi nō Tuiora, tērā o ngā ratonga hauora. Nō reira, e tū tautoko tonu atu ana. Weno, nā runga i tērā, e hoa ki, ko te reo a tō tāua nei kaupapa matua ā, mō tēnei, ā, mō tēnei wā, oti anō tēnei o ngā uiuinga. Ā, e oki, ki, e ia i ana ki oki kōmuri ā, o ko ō māra, ana ki te wā i tīmata ai koe ki te ako i te reo, engari ko te pātai i konei, he aha i ngākaunui ai koe ki tō tātou reo Māori? Ka nui te pai o tēnā pātai. Māku e kī atu, nā te kaikiritanga tonu o konei. Tupu ake au i konei i Pukeariki nei i Ngāmotu. E oa, kia, kia moea mai koe, otirā kia moea mai te iwi, te iwi whānui e whakarongo mai rā i te au kāinga. E oa, a konei e wā i taupē i tāmi o i te tangata whenuatanga, arā, i ngā, ngā Māori o konei, ka tino pāpatua i au e tamariki ana. Taku, taku āringa i te kura, e rima aku tau, ka patua rawa te au e ngā tere riri o reira, nē, ngā bullies o reira. E, e, e mau ana aku ringa e rua, e, i ngā Pākehā e rua nei, e rua tonu ngā Pākehā e, e meke mai ana i taku kanohi, me te umere mai, you're a Maori, you're a Maori. Pērā, pērā te, te, te kaa patū mai. E, e, e Māori noa iho nei te take, e kanohi Māori, e, e kiri parauri, ka nui tērā. Nō reira, wera taku tīmatanga i te kura. Nō reira, ka tupu pērā aere. E, wā, aia, wē, e, tae rawa ki taku taioenga. Kua kae ia i au ki te umere ki te ao, e, ua ma, e, e Māori au. Pirangi au te kōrero Māori, pirangi au te mai i ngā mahi Māori, pirangi au te āri ki te marae. Engari taua wāra e, e kore taea, e kore taea ki te, ki te tū koe ei, ei kanohi Māori i reira, i, i konei, i te tāone nei. Kua patua koe, kua mekea koe. E, ara i te mea e, e, e ā anei nō ngā kupu te karawhiu ki a koe, e kāo, ko te patua koe. Nō reira, nā tērā i, i kaha ia e ai i te, i te tū ei, ei Māori tonu. Te koro i taku reo, te whai haere ngā, ngā ara nā ngā tūpuna i whakatakoto mai, ei whai atu mā. Engari, nā runga i te mea e, e kore tā tērā āhua i konei, ka, ka komotia katoa te aku taputapu ki roto i te pēke kotahi, ka pīkauria, ka eke pahi au, ana, ka, ka, ka we atu, we atu i konei, ka tae atu ki te taha tonu i a, i a Uirangi mā, ki Te Whanganui a Taraika. E, i te mea nā runga i taku mōhio e āhua pai ake a reira mō te hunga kei te hiahia ki te whai haere i te ara tūpuna. Kāre tino patua ana te tangata pērā i reira. E, e, e kaikiri kei reira, engari i taua wā rā, e āhua wātea ake ana. E, nō reira, ā, e awa, e awa pērā taku tīmatanga ake e, ki te akoako i, i te reo i ngā tikanga i raro i ngā, ngā rekereke o, o tērā unga o, o Uirangi, o Te Ariki Mei, o Iria, o Rī, tērā unga, te unga au tipua māku ki atu. E, e rawe a rātou waka horanga mai. Rawe. E, me tā rātou manaaki mai, te 16, 17 pea aku tau, ana ka tino roperope mai, tino poipoi mai i au, i taku, taku kuare anō hoki, uh, engari nā taku, te, te ka ia i o taku ngākau, te koronga ngākau i te ai are te ara tūpuna. Oh, i tutuki pai e ngā, ngā mai a ngā a ērā o ngā pou o tērā wā. E, tino rā, i, i pēa tō roa e ako ana i, i, i raro i ēnei um, puna? Kei te takiwā pea o te toru tau, toru mm. tau, eh, nā, ka, ka, ka mutu i reira, ka are tika tonu atu ki roto i a koutou Whanganui, uh, ki te unga kā witiwiti, ki te koanga reo, ki te, ki te ako atu i ngā, ngā tamariki, uh, te unga kā witiwiti i reira, i te tā tonu o, o te marae o Te Ao Ou i Aramoo. Uh, ana koira taku tino mahi tuatahi e, e whakaako tamariki. Pai ki au tērā mahi. Āna, i te iwi e mahara ake ana ki tērā wā i a Kiriopa i Wanganui, ā, e kai whakaako i te kōanga reo. Nā, i ako i Wanganui, nā, tēnā kōrero mai mō ngā kuia, mō ngā koro eke pea i tūtaki ai koe, ā, nō te takiwā o Wanganui, ā, nā, i ui atu i tō reo. Mm. E, wā motu ake mōku tērā e hoa mā e, e te iwi. E, ko, ko te unga o taua wāra, e, ko te unga koroeke, taueke, kuikuia o reira e, e kaha nei te okioki mai ki te koanga, ki te marae, ki ngā wānanga, wānanga reo waiata tawhito, e, tikanga, ērā, ērā āhuatanga. Nō reira, ko te unga pērā i a Koro Ned Tapa mā, Taitoko Tāpiri, Aunty Mauki, Aunty Nan Paranihi, tērā, tērā unga Koro Taika mā, tērā o, o tātou autipua aurangi. E, e, e rawe, e rawe ki a, a rātou kōrero. Nā, ka kōrero Māori mātou, engari e, e aro ana ki te unga i tae atu ki reira, te nuinga o, o rātou e taringa turi ki te reo Māori, taringa koa atu. E, tē mārama ki te reo Māori, nō reira i ētehi wā kua, kua takei o a, a Koro Taika mā ki te, ki te reo Pākehā, ki te ngana māku ki atu i te whakamārama. Engari rerekē ngā whakamārama i roto i te reo Pākehā. E, ko ngā whakamārama wānanga reo nei, e, e āhua tūturu, tūturu Māori tonu. Ka take o ki te reo Pākehā, rerekē te wairua māku e kī atu, e, mm. e āhua whakamāmā ake mō te unga tē rongo i te reo Māori, nei, kāre i te whakaaro Māori, ahakoa ngākau Māori, ahakoa kei te ngana, e, kua, kua rerekē rawa atu e te ao whakamārama. Tērā tētahi wā i, i kōrero whakatauki mai a, a Koro Taika ka mea mai, Mō te āhua ki a tātou o Taranaki o Whanganui, ā, me, me whakapāpaku i a koe, nē? Arā, e, humble yourself, nē? Ka, mm. ka mea ma eia, whakapāpaku i a koe hei rangatiratanga mōu. Nō reira, ka, ka, ka tere tauri mai te te o ngā eh, ākonga nei me te inoi mai, tono mai, e, e oa whakapākehātia mai, kāre au te māmā. Nō reira, ka, ka pātai ake au ki a, ki a Koro Taika mā, e, e pai ana kia riro mā koe whakamārama, whakapākehā, ka, ka whakamāha, kei te pai. Ka mea atu au, hmm, whakapāpaku i a koe ei rangatiratanga mōu. Arā, humble yourself and your true worth is obvious. Me pērā, ka ta ia, Koro Taika ka kata mai. Koia, koia. yeah, pērā. Pērā ngā wā. Ah, well, kei te ako tonu ai te reo Pākehā. mm. A ka ake tēnā rā tātou e te iwi e whakarongo mai ana rā a tātou. Ana ki ngā kōrero a Kiri Opai ki a tātou, ana ko te reo Māori, a tō tātou reo taketake tupuna, a e kōrerotia nei. Bueno, 98 te iarere me te 98 a tāwā a te iarere te korimako o Taranaki, pou reo irirangi, bueno, pātaka kōrero e kōrero atu nei. Bueno, uh, ki a koe e, e Keri, uh, e kōrero ana koe mo te wairua Māori. Uh, I rongo ki au i a koe i tētehi wā, ka rau te tino māra, maumāra ki ia te kupu, engari, i mea koe ko te wairua Māori o nāianei, kāre koe i te tino rongo. A tēnā whakamārama mai tēnā, te tikanga o tēnā kōrero. Mm. Mōku ake nei tēnei, mōku ake nei tēnei. Uh, kua ua rereke te wā, kua ua uri te ao. Ko ētahi o ngā, ngā mea kei te kōrero i te reo, e, e rereke te, te ia o te kōrero, ki au, kei te āhua ai aere i te whakatakotoranga Pākehā, te whakaaro Pākehā, koirā i pērā ai te takoto ērā āhuatanga. Hei, hei whakatauira ake, uh, tātua ki te te o ngā kura kaupapa. Kōrero Māori ana ngā tamariki, uh, i te papatu rātou i te te o ngā rākau. Nei, kua, kua ngā orooro mai ngā kiri. Uh, ka, ka whakatata mai te, te kaiako. Ka, ka mea ma e ia, ara ka umere ki ngā tamariki, kaua e patu i te rākau. Ka, ka oki atu a ia ki tana kai, na kua oki atu ngā tamariki te papatu te rākau. Ka whakatata atu au ki ngā tamariki nei, ka mea atu au ki a rātou, e pērā te manaaki i a Tāne, me pērā mm. te manaaki ake i a Tāne? Ka whakaaro, ka whakaaroaro, ana ka whakatakotoria ngā, ngā rākau patu, ne? Na ka, ka oki atu te tākaro ka. No, koirā ki au te rerekētanga, ne? Ko tāna e ai aere i te, te rerenga Pākehā. Don't hit mm. the tree. Ko tāku kei te ki, tuatahi e pātai, e are i te tono, e are i te whakaau, e, e pātai, e, e, e whakakorikori te inengaro, e, e wānanga mā rātou. Tuarua, ko tō tātou tūpuna tērā. Ko mm. tāna, me pērā te manaaki atu i a ia. Nāna ko tātou. Ne, tērā momo. Mm. Mārama? Ah, e, ana, ka tika, e, ana, e, e whakaae atu ana, e, e pērā ana, kei te wai kē i te tauira Pākehā, ana, mm. engari kāre i te tino ruku o ono ki roto i te, te wairua o te kōrero, o te kaupapa rānei. Mm. Uh, Tātai koe mai Wanganui, ā, ui a koe i Wanganui, ā, e nui ngā ui i tae atu ai koe, i rongo ai koe ko te reo? Oi, oa. Mehemea e, e tae aku i te koanga reo, e, me tae ka tika ki ngā, ki ngā ui, ki ngā wānanga, ki ngā tangianga. Anei te mea oki ruarua noa o ngā mea tāne, hei kawe i te whaikōrero, nui tonu ngā, ngā tangianga, ngā ui tātu ai. Tērā anō tētehi e, ki Pūtiki, e, e tangianga, e, tātu au te, ei waa kōrero mo te, te unga uh, o, o ngā koanga reo. Ka, ka, ka tuatau, ka kōrero, i, i reira a Mātu Mareikura. Mm. Uh, ka puta tētehi, e kore whakauatia te ingoa, e kuia, e kore tae e, e koro Matiu mā te, te kite, engari te pēnei ke, te pēnei ke ai e ki au. Hmm. Sorry, pērā. Nō reira, i, i au e ai koro āre ana. Ka, 18 pe aku tau. Ka mea atu, mm. a te āhua nei, e, me, me eke i o i te mea kua rite te kai, kei te karangatia tātou e tēnei kuia o o koutou, nō reira eke ana, kia ora koutou, kātahi a, a Mātu Mareikura, ka tū atu me te riri haere, rapurapu haere ana i te kuia nei, a ua mm. rūrū meke ana, me tana riri, nē. Ka, nā, ka, ka umere atu ai ki te, ki te katoa, uh, i te mea kāre ai e kite i te kuia, ka umere atu ai. Waiho tērā tamaiti kia kōrero. Kei te mōhio nō a ia ki ana kōrero, kei te mārama, nā ngā kaumātua a ia i ako, waiho. Tērā momo. E, nō reira, e, e nui tonu ngā, ngā ui tātua. Nō reira, tino, tino manaaki mai a Wanganui i a. Ka mihi mm. au ki a, ki a koutou, ki a rātou. Ā, tino, tino pai ki au tērā wā i taku oenga. E oa, e manaakitia mai au e, e Auntie Nan. Ngā, ngā wānanga wai te tawhito whakaari e, e, e mātou i roto i ngā pounga rāwhetu. Nō reira, ko te, ko te ako tamariki i te, i te ata, i te ahiahi, te pō, e, e āwhina i ngā mea tāne ki te akoako whaikōrero, me i ērā i ngā pounga rāwhetu, e, kua ako atu i ngā wai te tawhito, o reira, o te motu, e, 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 e rawe, e rawe te manaaki mai a Whanganui i a. I te mea koirā te wā, ko ngā 80 tēnei ia e te iwi kia mōhio mai rā koutou, mm. ngā tau 80. Uh, e nui ngā pāke o rāna ko tō rātou reo tuatahi ko te reo Māori tonu atu. Uh, i a koe mm. ka pātai eh, ki a rātou mō i te i kōrero, e, e, e ngāwari noi o te tuku ki a koe? I, i te āhua te, e te tangata tērā, nē. Ko ētehi pērā i a Aunty Mauki pea, e, e, e ngāwari te kōrero, e, pai ki atu a ia ki te whakaatu mai, e, kua tu atu a ia ki te karakiu haere i te patu, e tērā mo. Engari ngā mea pērā i a Koro Taika, i a Aunty Piere, tērā, tērā unga, e, e kōrero ō-unu katoa, ahakoa ruarua noa o te, te, e, te kupu e karawhiua mm. mai nei, e hoa, tōna ō-unutanga, e, nō reira, e, e pērā ētehi. Ētehi me, me rakuraku te māunga, te upoko e, mō te rima tau, nā kātahi ka kitea e paku ki ngā pātai. E, e, engari me, me pērā, me pērā tātou, e, me wānanga, pērā hoki tā rātou akiaki mai. me wānanga. Tērā te wā māmā noa te kite, oh, anei, anei ngā, ngā ua o tērā kōrero, anei ngā kōrero ka whai mārama ana. Engari wā anō, me whā, rima tau te wānanga ārete ana, kātahi ka ua mai, ai, oh, anei, koinei, koinei pēnei, oh, yeah. Mm. Mm. Tēnā koe, tēnā koe uh, i a koe mahara ake nei uh, ki ngā mātua i te mea ētehi o ngā uh, tāngata wanaunga o tāua 17, 18 noio nei rānei ngā pa, te pāke. Kāre, kāre, kā, oh, kāre kaha tērā i tēnei wā, e, e ruarua noio no ngā pāke ā, e, e, e ora tonu nei. Te nuinga o ērā pāke kua whakauatia mai e koe, ana ku mate kē, ana tō māringa nui hoki ki te, ki te anō atu ki a rātou. Ā, engari mō ngā pāke kei te ora tonu, e a o kupu awina, mō te unga kei te aere ki te, ā, e ia ia rānei, ki te aere ki te toro i ngā pāke, me a rātou. Mm. Āe, kua tae ki tēnei wā māku ki atu, kei roto tātou i te kōangiangitanga o te wā, nē. Kei roto tātou i te kōangiangitanga o te wā. E, kāre tonu au te, te tino whakaae ki ētehi o ngā mea ua taiohi tonu te āhua e, e, e mea ana, e āhua whakaīī ārea, e mea ana kei au ngā mātauranga, kei au taku tokotoko, Taea tonu te au te tū i runga i ngā marae maha, engari te unga pāke, te unga kaumātua, te unga mate kiri kūreeree, ā, hei a rātou, koretake. E mana tonu tō te unga pāke. E mana tonu tō rātou. I te mea, ko te unga taiohi nei, mai nēnē te kiri, kāre nō kia, kia ina ērā āhuatanga, Kāre anō i nui te wheako, nē, te wheako, arā, te experience i roto i ngā mahi nei. Ā, tērā pea māmā noa o te, te kākā āere, arā, te pari kārangaranga, te whakaputa i ngā kōrero i rongo ai rātou. Engari kāre anō i roa te wānanga i ia kupu, ia rerenga, ia kīwaha, ia kōrero. Ana, e pērā ngā whakaakoranga mai ki a au, me, me roa ka tika. Koirā tētehi wāanga o te wānanga ki ētehi, he wā roa, he wānanga te ana. E pērā ngā, ngā, ngā akiaki mai a ngā kaumātua. Ehara i te mea me mōhio te tangata ki, ki te ia o te kōrero, me, me mātau tonu ki ia kupu o te kōrero, ia kupu o te waiata, e, ngā whakaaro o ngā tūpuna i pērā ai te takoto, te rerenga kōrero, e, ngā, ngā koronga ngākau tonu o roto i ngā, ngā whakaaro tūpuna, waiata, tauparapara, karakia ērā. E, ka rau te, te tino kite i tērā i ēnei rā, nui tonu ngā mea kei te āhua tarapekepeke haere i runga i ō tātou marae, engari tē mōhio ki te ōhonutanga. Kāre anō kia, kia rima tau e wānanga ana i te kupu kotahi. Nā, nei, tō, tō uh, awinga nui e rā kua puta i a koe e, e Keri Opa, e mea ana, ā, e te iwa ko te wā kē, ko te wā roa tētehi wāanga mm. o te wānanga o te ako. Ā, me te mea mm. nei ki a ua paake ngā whakaaro i a koe ka haere atu ā, ki ngā, ki ngā mm. paake. Ā, me te mea mm. nei āna, tika tonu tā ētehi tāngata ka ako i te karakia, oh, kei a au, hei te rangi muri mai, ana kei reira e tarapekepeke haere ana, me te kore tino mm. mārama ki te tino hōhonutanga o ngā kōrero. Bueno, ā, e Keri, mm -hmm. um, nā runga i tērā, i unuku koe mai Wanganui, tika tonu ki te kāinga o Taranaki? Ā. Mm. Ā, nā, hoki ake au. E nui ngā pāke, e nui ngā pāke i tae atu ai koe i a koe i te kāinga? Ā, e, i, i taua wāra ko te tau 89 pea, na ka, ka tīmata au te akoako haere i te tai i a Uirangi a Ruakere i, i te Kura Matatini, e, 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 e kaiako i reira. Ā, nō reira, o, o taua wā rā, i reira tonu a, a Tohe Pakanga, a John Pipe, you know, tērā unga, e, e, a, ara i te mea e, e nui tonu, engari i reira ētehi. Reira ētehi, e, tae rawa mai ki ēnei rā, ai, kua, kua inga katoa, e, ruarua noa ngā mea, ngā mea kei te, kei te toa mai. Āe, engari, nā taku, taku waimārie i, i reira a, a Uirangi, koia te kaiako tuatahi māku e kī atu i te kura Matatini, e, te wāhanga Māori o reira. Reira ka, ā, ka tīmata au i te tahi i a ia i te tau 89, 15 te aku tau whakaako haere ana e, ki te kura Matatini, ki Rangiātea. E, ka, ka mutu pea tērā, nā, ka uri atu ki te Korimako, o te toru tau, taku mōhio. E, engari, ā, e, waimarie ana e, i reira e te ia Koro Sama mā, tē, tērā o ngā, e, mātou tonu ko te reo Māori, te reo waiū, e, nō reira, māku ki atu, ā, e, e waimarie ana mātou ko te unga tērā i a, i a Ruakere mā, i a Whareoka mā, i reira ētahi ei, ei āwhina, ei tautoko, ei pou kaumātua o taua wā rā. Aunty Marge tonu tērā unga. Mm. Koia, koia, tēnā koe. E tino rā e te iwi, a Te Korimako o Taranaki e tīoriori atu nei ki a koutou, 98 tāwaru, tāwā te iarere, ā, bueno, ā, 94 tāwaru te iarere. Pērā ana te, te iarere o tēnei o ngā ā, pou reo irirangi. Bueno, e hoa, i tū tētehi ui reo, ko te reo te kaupapa, ko te reo ki te kawe, ko te nuinga o ngā kaikōrero, ana ki runga o Waitara. Tēnā, i, i rongo hoki au i a koe me kōrero, i a Ruakere mā me kōrero. Tēnā, kōrero mai mō, ā, me kī te āhuatanga ki tō kaupapa, ā, me te āhuatanga ki ngā kōrero i puta i a koe. Mm. Uh, Tīmata ki au ki te tētehi āhua wānangatanga mō te unga kei te kāiaia ki te akoako reo, ahakoa reo Māori, Pākehā, Paniora, Apanihi, rānei. Ki au, e, e whā ngā, ngā tino kaupapa, ngā kaupapa matua hei akoako mā te unga pērā. E, e riro ai i a koe te, te reo e ako nei koe. Arā, ko ngā kupu, ā, e ai āre ngā kupu, kia, kia rahi te pūtea kupu, ā, ko ngā rerenga kōrero, e pēhea te whakatakoto nei, e, kia tika. E, tuatoru pea, ko ngā kīwā, ko ngā kīanga, kī au, kī reu, ērā, ērā kōrero, e, ngā, ngā momo anganga whakamārama, whakatauki, whakatauāki, pēpeatanga kōrero, ērā, ana tuawhā, ko te aronga o taua iwi. E, nō reira, ei, ei, ei whakatauira ake, mehemea kei te pirangi te tangata ki te akoako i te reo Paniora, nā, a, ua mōhio tonu au ki ētehi wāhanga o te reo Paniora, te mea, e, nō reira ētehi o aku tūpuna, o ngā Jose Manuels, ērā atu, e, me, me aronui a ki tērā momo, tērā momo reo me tōna pūtaketanga mai, i, i takea mai i whea, ia, i pērā ai te whakapono a tērā iwi, e, ko te, ko te unga Paniora e ka a, e, whakapono, iwi ka whakapono, ne, whakapono ana ki te Katorika me ērā atu nei. Nō reira, ko ngā, ko ngā kiwa, ko ngā kangakanga i ētehi wā, i aʻu mai rei, Madre de Dios, e, e pērā, ne? Nō reira, mehemea e, e, e riro ana i te tangata e, aua take, e, aua kaupapa matua e whā, ki a au, e kore roa kua mou i a ia tērā reo. Nō reira, akiaki ana au i te unga mate kai mō te reo Māori, me, me pērā rawa. Ehara i te mea, me, e mea e nui o, o kupu Māori kua riro i a koe, he arero Māori tūturu tō, mm, kāre nō, kāo. Uh, engari, me e mea, kei i a koe aua, aua kaupapa matua e whā, e kore pē roa, kua mau i a koe. Wā, ua Māori tūturu tō arero. Nē, pērā. Engari, me e mea ngaro ana tētehi o wā ana, o aua mea e whā, e, a ua e, raru tonu ana te, te arero. Nē, kua whai āri te tauira Pākehā. Nē, kaua e patu i te rākau. Nā, i reira ngā mea e toru, engari te, ko te aronga Māori, kāore i a ia, kāore i te kaiako rā. Koirā i pērā ai tana e, whakahau ki ngā tamariki, kaua e patu i te rākau. Mm. mm. Nō reira, tīmata ake i reira. Ka pai, nō reira ko tāu i roto i tō kōrero, e mea ana, e kī ana, ā, mā te kīwaha, mā te kīrehu, mā te whakatauki, te kōkē kōrero, ērā āhuatanga katoa, e Māori, e pakari ake ai tō reo, e Māori ake ai tō reo. Tēnā, Kiriopai, homai ētehi o ngā tauira ā-kōrero, kīwaha rānei, ā, bueno, ā, mō te hunga ā, e ako ana i te, e, e mātakitaki mai ana a ki tēnei ā, hōtaka. Mm. Uh, e tino, kia, kia oki anō ki ētehi o ngā oranga kōrero uh, puta i au i te, i te wānanga reo rā i Rōwai. Uh, uh, e, e tauira pē en, e aa, e pātai, e aa e tē kawe atu ai te raukura ki reira. Nā, rerenga kōrero, ara i te mea e whakataukī, ara i te mea e, e, e kīwā, e pātai tonu, e kīanga. Ara, e phrase noe ana. Engari, i reira e, ngā, ngā kaupapa matua nei. Te raukura, okay, te tino kōrero te a mōhio te tērā i roto Taranaki ki Mārakiraki. E, te tē, wera hoki te te o ngā tino kupu kōrero a ngā mātua, kāre te tino rangona i ēnei rā, tino kōrero te e, roto. E, e, a, e tē kawe atu ai te raukura ki reira, wera te te o ngā pātai, e, i te te o ngā wānanga, i taupore e nui, ko te whakautu e pore a konei. Nā, ko te pore, ko te raukura, ērā kaupapa o roto o Taranaki tonu. E ko Taranaki ki Mārakiraki. Taranaki te mātongatonga. Nō reira, nā, nā ērā āhuatanga i, i Māori ai te kawe, otirā, i Taranaki Māori ai te kawe. Nā, koirā taku akiaki ki a rātou, kia kaua e, e parekarangatia ngā, ngā kīwaha, ngā whakataukitanga kōrero o wao kē atu. E nui tonu te unga e te okioki mai te kāinga, kāre rawa au te paku mārama ki te kupu kotahi, te mea i aʻu mai i a Ngāti Porou, i a Tūhoe, i ērā, nē, ua mea mai e te, kei pea mai, kei, kei pea mai te aa. Nē, mea, oh, ka mutu pea. Wera tō tātou, ka mutu pea. Nē, mō tērā āhua. Ana, nui tonu ērā, e te o ngā, ngā kīwā, nō, nō roto Te Arawa, ērā. E, e pai tonu ei, ei whakarongorongo, ā, me mātou te tangata ki te tika o ērā, engari ko tāku e te akiaki, e hoa mā, kia, kia mou, kia ū ki ā tātou ake kōrero, ki ā tātou ake e, kīwā, whakataukitanga kōrero, e, e Māori ake ai te whakaaro me te whakaputa kōrero. I te mea ko te, e, ko te tangata e, e mōhio nei ki tōna reo, te reo o te kāinga, ā, me ngā tikanga o reira, e, taua, no, tū ana ki te marae tau ana, ne, te, taua momo. Mm. Kia oti a runga, kia oti a raro, ka puta ai koe ki wao. Ne, kei te kī tērā, ā, me, me mātau te tangata ki a ia anō, ki tōna runga, ki tōna raro, ne, tērā momo. Tōna marae, tikanga, muri, mua, ngā taata'a. Ana, ka oti mai tērā, ana, kua puta atu koe, kei te rapu haere i te, te mahi i roa i a tākuta a anei a anei. Engari me, me mātau pai koe ki a koe anō, ki ngā tikanga o tō rohe, waka, iwi, hapū, me ngā kōrero, kīwā, whakataukitanga kōrero, ērā. Nō reira, eh, koe te atu o ngā, ngā tauira nei. Eh, Ngāti Maru Tuatinitini. Mm. Nā koira tētehi, nā koe no i waianga, ka rau, e, e kore au e kī e whakatauki, engari e pepeatanga kōrero. Pepeatanga kōrero. Nā ngā, te ata ai mai a Aunty Charlotte Maxwell mā, uh, uh, me te o ngā wānanga i tae atu au ki roto o Ngāti Maru, uh, ngā kōrero a, a Rata Pue mā, ka, ka tono mai a, a, o ētehi o Ngāti Maru, e, e, i, i runga i te mea kei roto tātou i te kōangiangitanga o te wā, te ruarua noa o ngā, ngā pēpeatanga kōrero o konei, tae e koe te waianga i tētehi, nō reira, whakaaro āe, Ngāti Maru tuatinitini, arā kei te kī, ko te tūmanako a, a Aunty Charlotte mā, he wā tōna kua okioki mai te tini, te mano o Ngāti Maru ki roto anō i te, i te rohe o Ngāti Maru, ki reira noho ai. Uh, nō reira kei te kī, Ngāti Maru i tēnei wā, he wā tōna i rā ki tua, e oki mai ai te tini me te mano. Ngāti Maru tua tini tini. Tērā te, te momo e, anganga ki pērā i te takoto. Nō reira, ei, ei, ei tīmatanga ake. Engari reira ana oki e te o ngā whakaau e, me ngā kōrero a tō, a tō āene e oa, e Āti Mere, e, tērā tētehi o ngā ui tātu ai au i te, i te āhua kōeteete a ia i ētehi mō te ki'iki'i te take. E ki'iki'i noa ana, ehara i te ongi. Mea ana a ia, me ongi. Uh, koirā te, te tikanga tūturu a te Māori. Nō reira, ko tāna kōrero ki a rātou, whakarongo ki te pakepakē mai o ngā ngutu pāua. uh, whakata nau. Uh, kāre pea i te i tino mārama, engari uh, ā, whakata nau i tana kōetetanga i te, i te unga nei. Uh, me taku uh, maara ki a ia, i taku ohinga, i roto anganui taku, taku mōhio, tērā te wā i tono mai a ia. Ki au, tō āianei, a Te Mere ka mea mai, ka tono mai, haere ki te muru āporo. Haere ki te muru āporo. Ana, i te kī aia, kua murua o tātou whenua, kua riro i te Pākehā. Arā tētehi rākau, nui tonu ngā āporo, haere ki te tiki āporo, engari me muru, me oki mai tērā taonga a tātou, ki a tātou anō. E, āteke i whakakata mai ia. Engari tika, tika tonu tāna. Nō reira, i, i pērā i te whakaaro Māori ki a au i roto i ana kīwaha, ki ana kōrero, haere ki te muru āporo, ngā tāua. Kei te pai? Kei te pai, Keri. Um, Teiwe, e, e, e pātai tonu uh, tāku mō te unga kei te mōhio au kei konā koe. Engari, mō te unga kei, kei te ako i a tō tātou reo o Taranaki, kei te ako haere i ngā whakataukī me rāhuatanga katoa, me e mhm. pukapuka kua puta hei awina i a rātou? Ehara i te mea kua puta te pukapuka e, e Taranaki ana e ngā kīwaa, ngā kīanga kōrero o reira. Engari te mm. pukapuka a te Taura Whiri mō ngā kīwaa, kei reira ētahi o ngā kīwaa kōrero o Taranaki. Mm. Uh, ka mutu pea, ko te painga atu, me ērā, ērā momo kīwaa, kei, kei reira ētahi. E a uaua ma te hunga kei te akoako i te mea kei te moe anō tātou nā, nā runga i te mea kei roto tātou i te kōangiangitanga o te wā, kua mm. tata kore nei e rangona te reo e kōrotia ana i konei. Mm. Uh, me mea ko, ko te reo e kōrotia ana i konei, eh, ko te reo māmā tonu, ko te reo o wa, o atu o Taranaki, kua ura mai e te o ngā ki ana koro ki wā ki reo o, o, o wa o mai o Taranaki. E, nō reira, e, e uaua. Engari, mehemea e, kei te reo o Taranaki tonu e te o ngā rauemi, e, ko te painga atu tērā. Arā, e te o ngā kōpā e piata atu taku mōhio, kei te koremako e te iwa ana, ngā waiata. Nē, mm. e, ngā mea e taea nei te akoako, kei reira e te o ngā kōrero. Nē, kei roto i ngā waiata tāwhito o Pariaka me ērā atu, a nui tonu ngā kōrero i reira. Me ngā, me ngā waiata tawhito, ā, me ngā waiata uh, korikori whakangāau o ēnei rā, engari nō roto nō o Taranaki. Ko ngā waiata a, a Nēpia Nikorima mā. Uh, e, e, kei reira e te o ngā kōrero nee, a tō matua, rawe ki au ana, ana waiata, e pikinga poupou me ērā atu, e, kei reira ngā kōrero, ngā kōrero mō ngā ono ononga ki ngā iwi, ērā. Nō reira, kia kā rā tātou i te akoako i ērā. Mm. Mm. A kore pea Keriopa e mai mā, e pukapuka anō māu, māu e tui ngā, ngā kōrero nei kia puta atu rā i runga i a tātou uri. Wena ko te korimako o Taranaki tēnei e kōrero Māori ana, ā, e kōrerotia ana ko te, ētehi kōrero e pā ana ki te reo ā, o roto ana mai i a tātou o Taranaki nei. 94 tāwaru a te iarere e nui ake ana Kawenau ki ngā taringa e whakarongo mai ana. Nā, nā rā, te whakaaro Māori te mihi ake ana ki te taringa, nē, i te mea ko te taringa tērā e opu ake ana i te, ana i ngā kōrero a te tangata. E tino, e are tonu, are tonu koe me o whakamārama, te, e, e, kei runga, kei runga, e rawe. Ah, kua, kua, kua roa hoki au e, e whakaaro pērā nei, wa, te tuhi pukapuka, uh, pukapuka ki waa, ki waa i, i rongo ai au, uh, mai anō i taku ohinga, uh, ā, kei, kei au e, ei, ei whakatauira ake, te wā oro, uh, tērā te wā, uh, tā atu au te, te kāinga o Uirangi, te kapu tī māua, e tino, uh, kōrero kau noa iho ana, ka tīmata ki te te eke mai tēnei mea te, te aupapa, ne, te ukarere, te ukapapa. Nā, ka te, iau, ka mīaro, ai, oe, ea, te, ka mīaro o ki a, a Uirangi. Uh, i te mea i roto Puke Ariki nei o, o Ngāmotu, kāre tino ki te ana te ukapapa i konei. Kāre. Uh, nō reira ka whakatata atu māua ki te matapihi, ka mihi a ia ki te, ki te ukapapa, ki Te ukerere, ki te ukapapa, ki te aupapa. Ka mihi atu ai. Ka mea, nau mai e te aupapa, ora ia mai ō kōrero. Nē, rawe ki a au, rawe ki a au tērā momo tangata pērā i te mōhiotia. Nō reira, ā, kei au ētahi o ērā, ērā kīanga kōrero, ētahi o ana kōrero pērā, ētahi o ngā kōrero anō hoki i rongo ai au e ahu mai ana i te hunga pākē o taua wā rā, i a Aunty Marge mā, e ahu mai ana i tērā hunga. Nō reira, e wā tōna māku ki atu, māku e tuhi taua pukapuka. Kia ora. Ana, nō reira, o, ai, haere tonu me o kua kōrero tonutia mai o kōrero uh, whakamārama i puta i te ui. Uh, nā, mea atu au, e ari te mea, me, me mutu te wai anga, anga whakataukitanga kōrero. E ara i te mea, ko ngā whakataukitanga kōrero tawhito anake, eh, anake ei, ei kapu atu māu, he wā tōna, māu anō e, e waihanga, ā tōna wā, engari me, me matatau te tangata e, kia taea ai. Nō reira, ei whakatauira ki tērā, e, mea nau, koinei, koinei pea tētehi, ruku ia ngā wai whakarauora o te rere o Kapuni. Ruku ia ngā wai whakarauora o te rere o Kapuni. Ana, hei, hei whakamārama ake, eke mai tērā, me e mea e, ka rite te tangata i te mōhio ki te ōonutanga o tērā momo wai, e taea tonu te te kī, ruku ia ngā wai whakarauora o ō tātou tūpuna o Taranaki. Taea tonu te tērā. E, tērā pea me me e whakapapa tōu ki, hei, hei whakatauira ake ki roto o Ngāti Tāwhirikura, ruku ia ngā wai whakarauora o wai whakairo. Nē, tērā momo. Nō reira, e āhua rite te anganga, engari e, e rerekē haere ana e te o ngā whakauanga, me mea whakapapa ana koe ki tēnei o ngā wai, tēnei o ngā puna, i tēnei o ngā roto, taea tonu te te kī, ah, anei, anei, ei, ei whakatauira ake māku. E, me anō te tei, ruku ia ngā wai whakarauora o Waiongana, te wai i oroi ai a Rauru e Rongoueroa. Me tērā momo. Me, kei reira ngā kōrero nei, kei reira ngā hītori o Taranaki ake, me kōrero nei. E, ruku ia ngā wai whakarauora o Raoa, te wā i, i tata raoa a ia turi. Me tērā momo, ko taua momo kīwaha tonu, engari rerekē ārea o te wā i e whakauatia nei. Me mea whakapapa ana ngā mea o Ngāruahine, anei e tiki atu mā, me mea ngā mea o Te Atiawa, o anei e tiki atu mā, me, me, me pērā ki a. E, nō reira, ara i te mea, e, ko ngā whakataukitanga ko rā ngā mātua, ngā mea tawhito ana e anake, hei, hei tiki atu mā, hei kapo atu mā, hei kōrero mā. Wāhine mai, tāne mai, kuia mai, taueke mai. E kiri, ko tētehi wāhanga nui e rongo ake ana au i to, e rua ngā wāhanga nui. Ko tētehi ko te ako i te reo, ngā whakataukī, ngā kīwaha a ngā mātua tūpuna, me te mea nei ki nei e mārama ana koe ki te kōrero, ana me tīmata ki te waianga i ngā ētehi mea ōu i te mea ka tika tērā, i te kore, kore anga i ētehi mea ōu, ana ka a mate, ma, mate anga i ētehi kōrero ōu, ana ka tupu, tupu nunui mai ko te reo, engari ko aua kōrero e āngai tonu ana ki tēnei wā. Um, ana, e, e, e tino nui ana taku ngākau ki tērā kōrero, pērā i te wā i a Te Whiti rāua ko Tou. E ia kē ngā waiata i puta i ngā tūpuna, ā, e pā ana ki tērā wā ā, o te muru me te raupatu me ngā āhuatanga pērā. Ā, koinei pea te wā o te urutā, aua. Engari, nā ērā āhuatanga e kōrero mai nā koe, e tino, e tino kōrero ērā, i te mea, ā, mā te waianga i ēnei kōrero, ana, Ā, e pai nō ki te titiro atu ki te ao o tuawhakarere, engari me titiro anō tātou ki te ināianei me te āpōpō. Hmm. He aha ēti atu o ngā kōrero kua waiangatia mai e koe? Kia taea ai e te, e te, e te tangata noa iho nei o ēnei rā, uh, te waianga whakataukitanga kōrero, e tino, me, me mātou ai ki te kōrero, ki te, ki te waianga kupu i ētahi wā, ki tōna ōonutanga, uh, nō reira, ei, ei whakamārama ake, tērā tētehi pō, omaoma āre ana au, ngana ana au te whakapakari i taku tinana ngāwariwari noa iho nei, whakapakari i aku uaua, omaoma āre ana i te pō. Uh, uh, tiro whakararo ana, kei, kei taka au, ne, kei hinga au. Engari tērā tētehi wā ka, ka tiro whakarunga ki au, arā ka whakaaurangi. Ana taku kitenga i te rangi, e oa, e, e mata kōkiri, e kōkiri mai nei, e tere mai nei i te rangi, ātaahua. E, waiwai ana aku kamo i te kitenga, te ātaahua. Nō reira, ka whakaaro ake au, oh, tērā pea e whakataukitanga koro kei roto i tērā āhua. Ka hoki au i te kāinga, wānangananga haere, te āhua. Kotahi haora pea, rua haora, taua, nā ka whakaaro ake, mā te tiro whakarunga anake a Mata Kōkiri e kitea ai. Arā, kei te kī, uh, wāia te tika urangi. Nē, ki te tuohu koe me maunga teitei, ērā. Mā te mm. tiro whakarunga anake. Nē, kore tā, me, me, hei te tiro iho, kore tā. Nō reira, mm. taea tonu te te tangata, te, i roto i ngā watanga katoa o te wā. Ei, ei te omaoma ārea, ari te mea i roto i ngā wānanga tūturu a te Māori mm. kāo. Nā, e, e pērā, e pērā tonu e te o ngā wānanga i te taha tonu o ngā mātua. E, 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 wā, e, e wānanga i ngā wā katoa, i ngā wā i katoa. Nui tonu ngā wānanga i te tai i a Uirangi i roto o uh, te, te whare oko oko konei, te tino whare oko oko konei. E, i a māu e mitimiti a i kirimi ana e wā. Wānanga i te ao i te pō. Ao atu pō mai. Nē. Ao atu pō mai, wānanga. Ko tāna nō, ahakoa, ahakoa āre ai koe ki whea, ko koe anō tō whare wānanga. Nē, nā, ko tātou ki tāwāhi, rawe ki au a tāwāhi me te tangata whenua, tēnā whenua, tēnā whenua. Engari, i au i reira, ehara i te mea kua, kua taka i oi au te ingoa Māori, nē. E kore e taka te ingoa Māori i runga i a koe. Nē. Nō reira, ko Ranginui tonu, ko Papatūānuku tonu, nē, ko Tāwhirimātea, ahakoa i Tairana au, i Āmoa, i ngā Piripīni, Philippines, me ngā whenua o tāwāhi, tae atu ki Te Onenui, ki LA, tae atu ki reira, tae atu ki Compton. Kāre noa au i rerekē, kāo, ka āre atu ei Māori i reira. Ka manaakitia mai au e te unga eh, no o tāone o reira. I te mea ka kite mai rātou i au e ara i te Pākehā, e ara i te kai pūrongo rīpoata nei. Nē, nō reira ka manaaki mai rātou. E, ngā mea āhua paniora, ngā mea mangomango o reira. Nō reira, ki au, kei te tika toru, kei te tika tonu tērā whakataukitanga kōrero āna, ahakoa āre ai koe ki whea, ko koe anō tō whare wānanga. Nō reira, ka taea tonu te, te tangata. Engari me, me mātau ki te reo, me mātau ki tō ao Māori, ā, me ngā whakaaro o ngā tūpuna kia taea. Kiriopai, kei te whakaako tonu koe, kei te whakaako rānei koe i ēnei kōrero ki wā, ā, ki ētehi o ngā whanaunga o roto o Taranaki i tēnei wā, o ku whakaako kē? Māku kia, i ētehi wā, i ētehi wā, ētehi o ngā wānanga, i ngā, ngā wā e wātea ana, engari, te nui o te wā, e wā, e tino raru ana i ngā, Ngā mahi nunui o, o Tuiora, ā, me ētahi atu o ngā, ngā mahi o konei, e, ngā, ngā mahi pukapuka, me te mahi pukapuka māua ko Tāne Niwa, e, e, ērā āhuatanga, nō reira, e raru ana, e raru nui ana. Engari ngā wā e, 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 e taea ana, ngā wā e wātea ana, ā, e, e, e paku ako atu i ngā, ngā wāanga e taea nei i au te, te whakaako atu. Oh, ka tino māringanui te tangata ina ka, ka piri atu ki a koe me te whakarongo atu ki ērā kōrero. He kōrero tāpiri anō āu ki ngā kōrero a, i puta i te ui a, ki runga o ō ai, te ui reo, e, e, kōrero, e tauiratanga kōrero anō āu? Tērā pea ko, ko tētehi akiakinga āku. E, e wama, e, e rongoa kei roto i te ngā-au. E, pai ki au te ngā-au, me ngā-au tātou i ētahi wā. Ētahi o tātou kua kore e minamina, kua kore e menemene, ne? kua kore e minamina, kua kore e kata, toi mai i ngā wā katoa, tata peko te tuarā i te toi maatanga, Ērā, engari e, e, e hoa mā, māku ki atu, e rongoā nui tēnei mea te, te whakapākirikiri i ngā pāpāringa, te whakakata. Nō reira, me, me wairua ngā au tātou i ētahi wā, me ngākau ngā au tātou i ētahi wā. Hei akiakinga māku. Uh, i, e, e, wēnei te teo aku akiakinga i, i te mahi, e, e unga, e, āua kore nei e, e, e minamina ētahi o rātou. E mea ana, e uama, kāre ngā, kāre ngā tūpuna i pērā. Kāre ngā tūpuna i pērā. Te wā e tika ana kia kata mai te tangata, i kata mai te tangata, i kata mai o tātou tūpuna. Te wā tika ana kia tangi, kia eke ngā roimata, i pērā nō rātou. Koirā i, i pērā ai ā rātou whakataukitanga kōrero, arā, tukuna ngā roimata kia eke, iua te upe, ka aru te tapae ki te marae, kāia, kāia. Nā, i te kōrero rātou mō te auare inengaro e wama. Nā, i, i te kōrero rātou mō te auare inengaro. Ka, ka kore, ka kore te tangata e tuku kia māturuturu ngā roimata, kia iua te upe, e, kia ui ki te marae, kia, kia e, apitea, nē, kia tautokona, kia manaakitea e te whānau. E, ka noho nawe tonu tērā ki roto i a koe. Ka noho tērā mamae ki a koe. Ana, mā tērā mahi e, e māuru ai ngā toi mātau ā tōna wā. Nō reira me pērā, me pērā. Kāre, kāre rātou i kōrero mō te, te, te manua kuku, nē, te pupuru i ngā aurongo, arā, i ngā kare ā-roto, nē. Kāre rātou i kōrero pērā. Mea mai rātou, kāo me tuku. Tukuna, tukuna kia rere. Wā mō ngā mea katoa, wā mō te kata, wā mō te tangi. Ka pai, tēnā rawa atu koe e hoa. Heoi anō, te korimako o Taranaki e tino whakapao atu nei ki a tātou. 94 tāwaru te iarere me te 98 tāwā te iarere. Rauru Broughton tēnei e kōrero atu ana, e kōrero ngātahi ana ki tēnei o tātou ana ki a Keri Ōpai ko te reo tonu te take. Nā, e, e hoa, e, e Keri, kei te pēhea te, kua kōrero koe mō te reo, ā, kua kōrero, paku kōrero nei koe mā ngā whakataukī, kīwaha kōkē kōrero e pakari ai te Māori o te rere o te reo o te tangata. Tēnā, ā, kei te pēhea te kounga o te reo o te unga i ako 20 tau ki muri, ērā o ō tauira. Kua piki ake te kounga o te reo o Taranaki? Āuauaua tēnā pātai, o, te mea, mm. e, e, ka ia ia nau te, te whakaae atu, āe, mm. kua, kua piki āre, āe, kei te piki āre, engari anō, tōna tūturutanga, e āhua ruarua noa nei ngā mea i, i tīmata mai ki te akoako i roto i ngā tau 80 nei, ana kua ai arero Māori tūturu, taringa Māori tūturu, roro Māori tūturu, ngākau Māori tūturu. Āhua ruarua e, ruarua. E, nā, Ko tētehi o ngā taki pērā ai, e nui tonu ngā wā i tono atu ai au ki te Kura Matatini, ki ngā upoko whakahaere, mea atu au, eia a te, te 30 tauira, homai kia, kia rima, māku e whakaako mō te tau kotahi, ana, te mutunga o, mā, mā rātou e whakaako te unga, nē, e tērā, me pērā te aere, e taea ai, e matatau ai te unga Māori o konei, te kōrero Māori. Engari kāre rātou i whakaae mai, i te mea kāre, kāre te ngā orooro mai ngā pūtea i tērā. Nē. Mm. Engari koirā ki a au, me, me pērā tātou. Me mea i au ngā pūtea a te kāwanatanga, kua oatu i au ki ngā whānau e ngana nei kia reo Māori te reo kawe i te kāinga. Tōna tikanga kia toru pea ngā whakatupuranga, e, ngā reanga e kōrero Māori ana, e pakari ai te reo o reira. E, nō reira, me, me pērā. E, oh, ah. Nō reira, kia hoki anō ki tērā, wa, bueno, ki tērā wāhanga o, o tō kōrero. Nei kei a koe, i a koe te, te pūtea. A, ka whakatū koe i te ao, ka, ka tiki atu i te, te rōpū iti hei wāngai atu. Mea mei i au te pūtea a te kāwanatanga? Ana. Uh, ah, me, e, e nui tonu ngā, ngā wāhanga i whāngai atu māku. Ko tētehi, ko te unga kei te kāinga i kōrero Māori ana, ne? Kei te ngana ki te whakatū papa kāinga reo Māori. Ana, kei, kei Taranaki ētehi e ngana ana i te, te, te rūku ki roto i te ōhonutanga o te reo o reira. Nō reira, me oatu pūtea ki a rātou, kia, kia kore ai rātou e āri ki te rapu mahi, e, kia ai kai ngā tamariki. Mm. Ana, me, me pērā, ā, me te unga ruarua noa anei ngā, ngā ākonga, ngā tauira, mate kai, whakapou kaha ki te akoako i te reo, me mea tokorima pea, hei, hei whānga atu māku, mō te tau kotahi, nā, ka riro mā rātou anō e whakaatu atu ētehi ā muri atu i tērā. Ana, me, me pērā. E, e kore pea au e, e, e tuku ngā pūtea nei ki ngā whare wānanga, ki ngā kura matatini me ērā atu. E, I te mea, pai noa te akoako i reira, engari e, e pai kia, kia, kia oatu, kia tukuna i te unga kei te kāinga e kōrero Māori ana. E, mm. Te nuinga o ngā akoranga kei te ako pukapuka mai, hei te ngana ki te ako, engari kei te kāinga te reo tōna tikanga e, e uru ai ki roto ki te atu manawa te tangata. Nā, koinā kē te ara, nē, i te watu manawa, kaua ko noa ki te roro. Ā, tēnā mm. koe, a Kiri Ōpai. Kāti, ko te reo Taranaki, o whakaaro, me whakaara anō ngia a te reo o Taranaki, ā, ko te wāhanga tuarua o te pātai, ā, me pēhea te whakaara? e, e, e ara tika ai. E. E te koro mai koe mo te rōpū, A te rōpū. Te reo o Taranaki? Ah. Ana, te mahi. O tērā āhuatanga katoa. Mm -hmm. Te mahi. A, kia, a, a, taua ono, me watu pūtea ki a rātou. I au i reira, koira oki te te o ngā wāinga matua. Ka riro mā te tei ei rapu ara e ngā oro mai ngā, e ngā oro mai ai ngā pūtea a te kāwanatanga. E, mm. wā mā. O a, o a noa tērā. E ngana ana mātou ki te whakarauora i te reo, i te reo ake o Taranaki, nē, me ōna rerekētanga. E kore tā, me e mea ko kore e pūtea. Nō reira, ā, me, me, me whakaara ake nō, me whakaara ake nō, me watu tētehi pūtea nui ki te reo o Taranaki, e, kia taea ai ngā mahi, ngā mahi nei, ngā whakatū wānanga, nē, te ōpuapua, e, kāpunipuni ērā, tērā o ngā wānanga, e, ko ngā akoranga katoa i ahu mai i a tātou, i ahu mm. mai o roto o Taranaki. Ko ngā waiata, karakia, te reo kīwā katoa, nā tātou anō tēnā. E, I te mm. mea, ā, me pēhea te, te tauira i ēnei rā, ne? Kua haere ētahi ki te kura matatini ki te wānanga o Aotearoa. Ka pai. Kei reira ngā akoranga. Ka pai, engari e uaua, kāre nō kia tū tō tātou ake whare wānanga, te whare wānanga o Taranaki ake. Ana, ki a au, koirā tētehi whāinga matua hei whai mā tātou. Koirā hoki te te o ngā tino tūmanako a, a Uirangi te wā i a ia, kia tū mai tō tātou whare wānanga, wānanga Māori nei. O koia, ka tika rā tērā, o hara anō e mai anō pāwe keri. A wai nō mā tātou i te whakatū. E rua noa, wa korenga. Ware wā. E nui ngā koa i waiho ki a koe. Ana i āpai aki. Engari ka tika rā te kōrero, ana, ki noho mai he ware wānanga motu ake mā tātou mā Taranaki. Ana, ka pai, ka pai ēnei kōrero. E hoa, ā, kua tata tonu ki te wā e mutu ai ā tāua kōrero, engari kei Tuiora, e rua ngā wāanga hoki o tēnei pātai, e ara ō mahi i konā i Tuiora, ana ka tahi, ka rua, ā, i rongo au i whakarite koe i tētehi papakupu auora nei, ana, ā, kōrero mai. Mm. Ki Tuiora, ko taku tūranga i reira ko te pou tikanga, nō reira, whakariterite tikanga i reira, ā, me te mea anō hoki, ko te, ko te pou ā, kaiāwha, arā, ko te upoko tuarua o raro i a Hayden. Ko māua ko tētehi wahine ngākau pai, a Jo, hei te whakaari i tērā wā, e, te upoko tuarua i raro i o ia. E, nō reira ko ērā, ērā mahi o roto o Tuio. Tuarua, āe, e hoa, tu, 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 nei, te reo āwhai, taku pukapuka, e papa kupu. Arā, taea tonu te, e, te, te toro atu ki te, ki te pae tukutuku, e, te reo, www, te reo hāpai .nz, taku mōhio. Ana, kei, kei reira ngā, ngā kupu nei. Ko ngā kupu nāku nō i, i waianga i roto i ngā tau e rua, e toru pea, i te taha tonu o ngā mātanga auora, pērā i a Tā Meihana, a Moe Milne mā, e, kei reira e te o ngā, ngā kupu nei. Arā, ko ngā kupu nei e, e, e mea e kore kitea, ahakoa rapu haere ana te tangata i roto i ngā papakupu, e kore kitea. Nō reira, ei, ei whakatauira ake ko te, ko te autism. Nē, he aha tā te Māori mō te autism? Ai, oe, ka roa oki au e wānanga haere ana. Ia, tēnei. E, e tino oa tata tōku, e, āre tahi māu i te kura, e, e tangata pērā ai. Nō reira, e, nā taku mātau pai ki a ia, ā, ka, ka ua i au tētehi kupu, ko te takiwātanga. Ko te takiwātanga. Arā, ko tōna anō wā, ko tōna anō takiwā. E, rerekē e te, e te ana whakaaro, e, ērā, ērā āhuatanga, e, engari ki a au, koira te kupu mō te autism, takiwātanga. Tōna anō takiwā. Ko tōna anō time and space, pērā. Tangata pērā, ngākau pai, rawe te tangata nei. Engari e tangata pai takiwātanga. Uh, Williams syndrome, e ērā atu, uh, te waika'a, arā, ko ngā kupu Pākehā, e āhua ake iti tangata, e āhua taunu tangata. Uh, ne, disability kei te kī, oh, e kore taea, e kore taea e koe. Engari ko tā tātou kupu, ko te whai kaha, whai kaha, nē, tangata whai kaha, arā, e kaha tōna. Nā, koirā hoki tētehi o ngā tino kupu a ngā mātua i rongo ai au, nē, e, mō te ka taea, nē, ka taea au, kāre taea au, kāre au i kaha ki te eki taua mea rā. Nō reira, whai kaha kei te kī abled kē, kāre i te kī disabled, nō reira e pērā, pērā aku kupu nei. E, i au mai te ngākau pai, e akiaki te tangata, kia kaha te tangata, kia ū, kia toa, ērā. E, ko ngā kupu Pākehā, ā, kia, kia tā, tā mei ana nō oki, e, kia Moe Milne mā, kia Kui Moe Milne, ā, ko ngā, ko ngā kupu Pākehā i ahu mai i te tākuta, nē? I, i ahu mai i te ratonga auora, nō reira, e āhua whakaiti i te mana o te tangata, taka i mana tangata ētehi. Nō reira, whakaaro ake au, mm, nui tonu ngā, Kaupēitanga e, e tāmi nei i a tātou, a pirangi au te eki i te wairua te tangata, i te ngākau o te tangata. Nō reira, koirā i, i tapaina ai taku pukapuka ki tōna ingoa, Te Reo Hāpai, Te Reo Hāpai, Eki Wairua, Whakapiki Ora, tērā. A tēnā, a tēnei, a, ka, i au e whakarongo ake ana ki a koe. A, e ari te mea kei te waka Pākehā anō iho, a, i, i mhm. te kupu Pākehā, engari ko atu hoki ko te whakaaro Māori, whakaaro a, akiaki. A, nē, mm. i te mea kei te tika tērā, ko te dis-ease Nē, nē, kei te kōrero kē tērā āna, oh, ā, kei te tino raruraru rawa atu nei te tangata. Ā, nō mm. reira, āna, nō reira, ko tāu e kimi ana, ā, ko te, ā, ko te whakaaro Māori hei tāpiri ake. Pēhea te roa ah. o tō wānanga, a tō koutou wānanga rānei, ā, kia puta mai, ā, kia oti mai ai tēnei pukapuka? E āhua rua tata tonu ki te toru tau uh, mō te pukapuka, e rima mm. tau mō te pae tukutuku. Nō reira, ka, ka ua roa, ka ua roa, engari e rawe te mahi i raro i a tā mei ana, Sir Mason Jury, a me uh, a rātou ko Moa Milner, i rawe, me e te o ngā, ngā tino, uh, ngā tino o te unga matatau ki ērā kōrero, ki ērā kupu. ki ērā mātauranga o te hauora inengaro, te waranga, te, te whaikaatanga, e ērā āhuatanga katoa. E, e rawe tā rātou manaaki mai. Nō reira, ka riro māku e whai ana ngā kupu, engari i a rātou ngā mātauranga uh, mō mm. ērā, ērā āhuatanga. Ka, kāre i au ērā mātauranga, nō reira kua tono atu, oh, tā mai ana te o whakaaro mō te mea nei, nā ka roa hoki māu e wānanga haere ana. E rawe. Ū, tino wānanga tērā. Nō reira, tēnei o ngā papakupu e, e, e pā ana ki te auora hinengaro anake, ā, ue anō ētehi atu kupu e, e pā ana ki te ao hauora katoa. Ā, ērā, ērā mea e toru, ngā mea e, e kore taea te kite. Nē, rapu haere anō i roto i ngā papakupu, ū, ka rau kite i te autism, ka rau kite i te Williams syndrome, ka rau kite atu, nē, nō reira ko ngā mea o te auora hinengaro, te waranga, arā, addictions, me te whaikaatanga, me te disability. Kāore i reira. E te o te auora tinana, ai, ai, mm. kei reira, kei roto i ngā papakupu. Engari ngā mea pērā i te autism o karekau. Ah, koia. Ka pēhea te wā a ngā, a, kua puta katoa tēnei ki te motu te pukapuka nei, e āhei ana te motu te ono atu? Ki te ao. Mm. Ki te ao. Ah, kei te, kei te pātukutuku www.tepou.co.nz. E, e kore utu, kore utu, mm. me tono atu ki reira, ka tukuna ki a rātou. Nā mea, uh. nā kaitono, ka tukuna, kāre e utu. Nā mea ana au ki, ki a rātou, mō te unga Māori, uh, ētehi o tātou e kore pea tā i te mea e nui tūtū, me kore utu. Me kore utu. Neke atu pea i te 10,000 ngā mea kua tukuna ki te motu, neke atu pea i te 7,000 ngā mea i tukuna ki te ao. Mm. Ere mā te ipurangi. Nē, nō reira, ka, ka īmēra mai ētehi uri noa i te ao, me te kī, oh, me, mea ka taea e te Māori, ka taea tonu te e mātou, nē, te tangata whenua o te Ononui, o te Pāpaka Māui, nē, e, e te, mm. o te, me te hunga Bangala people o reira, e, e pērā, uri noa i te ao. Ētehi o ngā mea o Rūia, kua īmēra mai, oh, e rawe mm. tō, ērā. Ah, katoa te ao, ka pai rā tēnei. Ka pai rawa atu e Kerry, oti anō rā, ā, hei pātai whakamutunga māku, e ai ēti atu pukapuka kua puta i a koe, ana e āhei ana te tangata te toro atu? Uh, nāku ētahi o ngā pukapuka uh, i, uh, mā te unga tamariki i whakamāori. Nō reira, kei roto i ngā whare oko pukapuka Whitcoulls me ērā atu, ngā, ngā, ngā pūrākau mō Māui, mm. kei reira e te uaku pukapuka. Engari ko taua nō ngana nau kia pai te reo o reira, kia Māori te reo o reira, kia Māori ngā whakaaro o muri atu i ngā, ngā kupu nei. Ari te mea e whaka, whakamāori noa iho nei ngā kōrero Pākehā. Nō reira, ei, ei, ei tirotiro, ā, mā te ū ngā tamariki, engari mā tātou katoa, e, e akoranga kei reira. E, ngā mea kore utu i ō mai i ngā, ngā kai tā nei, e, nāku i tuku atu ki ngā kura kaupapa o konei, te Piipīnga, ki Ngāti Ruanui, me ērā atu, hei, hei tirotiro mā ngā tamariki. Ana, tae noa nei ka oti e, taku pukapuka mō te tikanga te tuhi. Nō reira, e wā tōna taku mōhio a te Whiringa-rangi pea o tēnei tau, ka puta ki te ao. Ooh. Tikanga. Uh, tikanga, a guide to, an introduction to te ao Māori, taku mōhio. Mo te unga, ngā mea Māori, uh, tōna tikanga, ko te unga, ko motu mouri mai i te ao Māori, uh, ei, ei akoako mā te Pākehā, mā tauiwi, ngā immigrants, me ērā atu, ngā manene ērā. Mm. Mm. Uh, e nui o mai, e nui o mai ko oti i a koe, e nui o mai inā nei, ana e nui o ki o mai a aere ake nei, oti anō me te mārama kei te āhua takiwa o te Whiringa-ā-nuku, Whiringa-ā-rangi te ka puta mai ko tō pukapuka. Ā, he tohu pai tērā kia ā, hono atu anō a, a te korimako tō reo irirangi ki a koe. Ana, ka tahi, ā, weno, e nui ngā kōrero mō te reo kua puta i a, i a, i a koe, ā, ngā kupu āwina, ā, hei ārahi ake, me ngā, he ngaungau, nui te ngaungau mō te hinengaro, me te ngākau hoki, kua puta rā i tēnei kōrero. Nō reira, te wanaunga, tēnā rawa atu koe, ā, weno, ā, kei konei rā, e, e tuohu ana, ā, weno, ki a koe, oti anō, ki a, ki a tātou e te iwi, ā, e mihi ake ana au ki a koutou e ngā iwi. I a tātou e, e tau tonu nei i roto i ngā āhuatanga o te urutā me tēnei taumātanga kei runga i a tātou, no o pai, no o, uh, no o mai rā i roto i te aroa. Heoi anō, i runga i tērā kei a koe te mihi whakamutunga, uh, e, e Keri me te karakia whakamutunga. He hoa tēnā koe. Mm. Kia ora, kia ora e Rauri. Uh, ua wareware au tētehi wā, anga, uh, i, i au i Pōneke i taku oenga, uh, i whai, whai wā i anō hoki au te whakarongo ki tō matua, uh, te whakarongo ki ētehi o ana kōrero, nō reira, waimarie ana au uh, i, i rongo ngā, ngā taringa opuopu nei i ētehi o ana kōrero. Nō reira, e mea rā ki a koe tērā, ki tō whānau, e, nā koutou au i, i tautoko, i āwhina manaaki mai anō i taku ohi. Nō reira, tēnā koe, tēnā koutou. A pērā i te iwi e mihi rā ki a koutou, e, te tūmanako e, e, e maramara kai, e kongakonga ei, ei ngaungau mā te inengaro i roto i ngā, ngā aora ruarua noa nei, e, ko Pāhemo i te pō nei, koia rā e mihi rā ki a koutou, tēnā koutou, tēnā koutou, ā, kia ora tātou katoa. Nō reira, kia tīkina atu ngā kupu a ngā mātua, poua ki runga, poua ki raro, poua ki Tāmorenui, nō Rangi, nō Papa, e rongo, e āio, tūturu whakamoua kia tīna, tīna, koe ia, tāiki e. Kia ora tātou.